بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Segala puji hanya milik Allah. Digaga puang sangadin puang Allah Ta'ala. Puang sewa masarafam masenan niya nama seya manan natau matapa termasuk tau angkai hadere dilalan na iya wattuwe salawat nan niya Salama ri'al malabbina nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siba wa keluarga naniyas sahabatna. Hadirin yang dimuliakan Allah Ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam Al-Quran. Al-Quran surah Fussilat ayat 30. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Artinya, majapun atau angkai makkad majapun buang Allah Ta'ala nainappa napatat terituri lalan naatin turungi malaika elauri alena manandrona puada aja mumitaunan niya ajatum masaranan niya aran nukololongan suruga purairi janciakko poliri ayak purai iram penapan nasangang kipuang Allah Ta'ala ritujum nasifa istiqamainan niya buana istiqamai jadi insyaallah rilalanna wattumab barakae mailu airi bicara iya nari tubuah istiqamah. Hadirin yang dimuliakan Allah Ta'ala. Dilalan ayat pura iram pengakiri faham
kada angkatal lubuana istiqomai ya rega atattakan riati ride cenge yang pertama atanangan niya mabela poleri atau renge nareko melo rifikiri kisba wa madecing pasabaran narupatau biasa de narasa kangi atanangan nasaba mabelai poleri puang Allah Ta'ala dena poji makasih ringatulina tatanan niya napatajeng alena untuk pigau amal ibadah narimakuan narona fareng marakifuang Allah Ta'ala untuk simata makasihiyang gangkan nanarolongang atanangan niya dekna namitau poleri angkai makasolang bilalan nalino nasaba yamananakan nayalena nasabarakan inainapana pali suribuang Allah Ta'ala nasibawai usaha dan niya husnul dhan maka pamadecing maduan nadekna masaranan niya simata maranui tau simata istiqomah ijancingang irifuang Allah Ta'ala dekna masaranan niya simata maranui la tahzanu au abshiru nasaba yakin dan percaya semua yang dia lakukan beribadah karena Allah pasti nawalai puang Allah Ta'ala nasaba decing gangkan nadikna gagasara inin nawana nasangkan nareko mapigau decengi naniya nareko angka kejadian selalu yakin ada hikmah besar yang Allah akan hadirkan di dalamnya dan yang terakhir matallunna ya naritu lolong surga na iya tau simata makasih yang ngerijal cibiri buang Allah Ta'ala surga ya angkai menjadi famala pole deceng napi gaus sibata istiqamah ya regamat nainapana marada iri turilalanna ye nae menjadi cita-cita
Ya nari tulolongan surga fammasena puang Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan Allah, sebagai kesimpulan angkatan lubuana surga nalolongan tau angkai istiqamah. Yang pertama tenangan maduan nadikna masaranan niyassimata marannu matallunna ya rega faccapurang ya naritu lolongangi suruga fammasena puang Allah Ta'ala. Memuare mabaraka lauri idik manang makunir kafang urapi falatu kaki wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamu alaikum